Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Qal musannif rahimahullah wa nafa'anullah bi'ulumihi fid darin amin. Berikut ini kami berikan penjelasan agak sedikit rinci. Jadi selepas ini pengarang kitab kita iaitu Al-Alamah Syekh Said Hawa rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihi fid darain amin. Dalam muqaddimah beliau bagi bab yang kedua ini, iaitu bab yang ketiga yang akan mengungkapkan kepada kita hakikat tazkiyah ataupun kesucian jiwa ataupun hakikat penyucian jiwa. Yang pertama kata dia, sesungguhnya penyebab timbulnya kekotoran hati dan jiwa adalah kemusyrikan dan hal-hal yang berasal darinya ataupun bercabang darinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis. Innamal musyrikuna najasun. Sesungguhnya orang-orang musyrik itu adalah najis. Surah At-Taubah ayat 28. Kata ulama dalam tafsir, maksud najis di sini adalah najis ma'nawi. Dan najis bukan di sudut tubuh mereka, kerana tubuh manusia ini tidak seperti mana haiwan-haiwan yang lain. Tubuh mereka adalah suci. Kerana Allah menyebutkan dalam Al-Quran, walaqad karamna bani Adam. Sesungguhnya kami memuliakan anak-anak Adam. Termasuklah sama ada Islam ataupun kafir, dari segi tubuh itu diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang dimaksudkan dengan najis di sini dalam firman Allah, innamal musyrikuna najasun, iaitu najis ma'nawi, najis rohani dia panggil. Dan jiwa mereka itu kotor, dikotori oleh syirik dan juga cabang-cabang daripada syirik. Jadi syirik ini adalah akar yang bercabang daripada syirik itu segala akhlak yang buruk. Jadi segala akhlak yang buruk yang tercela itu semuanya adalah cabang pada syirik, kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Dan firman Allah lagi, wa mathalu kalimatin khabisatin kasyajaratin khabisatin ujtussat min fawqil ardi ma laha min qararin. Dan perumpamaan, wa mathalu kalimatin khabisatin kasyajaratin khabisatin ujtussat min fawqil ardi ma laha min qararin. Surah Ibrahim. Diterjemah di sini, dan perumpamaan kalimat yang buruk. Kalimat yang buruk iaitu kalimat kufur, kalimat syirik. Perumpamaannya seperti pohon yang buruk. Jadi daripada akar yang buruk itu melahirkan pohon yang buruk yang telah dicabut dengan akar-akarnya dari permukaan bumi. Tidak dapat tetap tegak sedikit pun. Jadi pohon yang buruk ini dia tidak boleh bertahan lama. Dia tidak mampu untuk bertahan lama. Dia bila datang angin, datang ribut, akan segera tercabut daripada bumi. Maknanya daripada tanah. Tidak dapat tegak sedikit pun. Jadi sebab itu sikap
terumak ambing, sikap putus asa, sikap tidak yakin, itu semua adalah tumbuh daripada syirik, daripada kufur. Orang yang beriman sungguh-sungguh kepada Allah, walaupun hebat ujian, dia akan tetap teguh. Di antara sifat yang baik adalah sabar, as-sabat, yakin, tidak putus asa, dan semua itu lahir daripada iman. Maka kata dia, pohon kemusyrikan mengeluarkan ranting-ranting yang banyak berupa ubudiyah kepada selain Allah, menyembah selain Allah, kepada berbagai penyimpangan di jalan-jalan kesesatan, kepada akhlak yang buruk, yang rosak seperti ujub, sombong, dengki dan taat kepada para taut. Taut ini adalah orang-orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ataupun orang-orang yang mengajak manusia menyimpang dari jalan Allah, itu taut, tughyan. Karena itu hal yang pertama sekali masuk dalam tazkiyah adalah pembersihan hati dari kemusyrikan dan berbagai cabang kemusyrikan. Ini yang pertama sekali. Bila kita sebut kepentingan tazkiyah, maka yang pertama sekali adalah keperluan kepada tazkiyah, penyucian jiwa. Maka yang pertamanya adalah untuk kita membuang daripada hati syirik dan juga segala cabang-cabang daripada syirik, iaitu semua akhlak-akhlak yang buruk. Akhlak-akhlak yang buruk semuanya adalah cabang daripada syirk wal kufur, syirik dan juga kekufuran. Dan semua akhlak yang baik adalah cabang kepada al-iman. Iman wa tauhid. Iman dan juga tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama sekali. Jadi kita ingatlah yang pertama, bila kita sebut penyucian jiwa ini, kata pengarang kitab kita ini, iaitu kita nak menyucikan jiwa daripada syirik dan juga segala cabang-cabang yang tumbuh daripada syirik itu. Jadi kita ambil masa sikit untuk kita rujuk kembali kepada surah Ibrahim. Karena sebelum Allah SWT menyebutkan tentang perumpamaan bagi syirik itu seperti pohon yang buruk, sebelum itu Allah Ta'ala menyebutkan perumpamaan bagi tauhid seperti pohon yang baik, kasyajaratin thayyibatin, dalam surah Ibrahim. Jadi Allah menyebutkan, alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa faruha fis sama. Apakah kamu tidak memerhatikan bagaimana Allah memberi perumpamaan tentang kalimah yang baik, iaitu kalimah la ilaha illallah. Kasyajaratin thayyibatin, dia seperti pohon yang baik. Asluha thabitun, akarnya teguh. Wa faruha fis sama, dan cabang-cabangnya ataupun pohonnya menjulang ke langit. Menjulang ke langit. Tu'ti ukulaha kulla hinin biizni rabbiha, memberikan buahnya pada setiap musim, setiap masa dengan izin Tuhannya. Mana bila pokok, bila akarnya elok, maka pohon pun elok. Bila pohon elok, cabang-cabangnya pun elok, mengeluarkan daun yang elok, dan akhirnya memberi buah pada setiap musim.
Wa yadribullahu al-amsal, dan Allah senantiasa memberi kepada manusia contoh-contoh dan pemisalan-pemisalan la'allahum yatadhakkarun, supaya mereka mengambil peringatan. Kemudian barulah Allah Ta'ala lanjutkan dengan ayat ini. Wa mathalu kalimatin khabithatin, dan perumpamaan kalimah yang buruk pula, iaitu kalimah kufur. Apa saja slogan kekufuran, syirik. Maka dia seperti syajaratin khabithatin, seperti pohon yang buruk, ya, kasyajaratin khabithatin ijtussat min fawqil ardi, ijtussat min qala'at, yang tercabut, yang mudah tercabut, ya, min fawqil ardi, dari permukaan bumi, malaha min qarar, tidak ada baginya keteguhan, ia mudah tercabut, kerana akarnya tidak teguh. Itu yusabbitullahu alladhina amanu. Kemudian Allah Ta'ala teruskan dalam ayat berikutnya, Allah meneguhkan pendirian orang-orang beriman bil qawli tsabiti, dengan ucapan yang teguh, fil hayati dunya, ketika mereka berada di dunia, iaitu ucapan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wa fil akhirah, dan juga di akhirat nanti pun dia bangun dengan ucapan yang sama. Wa yudhillu Allahu zalimin, dan Allah menyesatkan orang-orang yang zalim. Wa yaf'alu Allahu, mana orang yang zalim, mana orang yang bertindak di luar dari yang sepatutnya. Mana berakidah yang tidak sepatutnya, bertutur mengeluarkan ucapan-ucapan yang sesat, yang tidak sepatutnya, atau bertindak tanduk dengan yang tidak sepatutnya, maka mereka akan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu kalau kita inginkan hidayah, maka kita hendaklah sentiasa bersifat adil, bersifat dipanggil saksama dalam hidup kita ini. Melakukan setiap perkara dengan sepatutnya, tidak ifrat dan tidak tafriq. Wa yaf'alullahu ma yasha', dan Allah melakukan mengikut apa yang dia kehendaki. Itulah surah Ibrahim. Itu yang pertama. Yang kedua, hati dan jiwa bisa saja masuk ke dalam berbagai kegelapan. Kegelapan nifaq. Jadi hati dan jiwa kita ni boleh terjerumus dalam berbagai kegelapan. Jadi di hadapan kita itu banyak sungguh az-zulumat. Banyak sungguh az-zulumat, iaitu kegelapan-kegelapan. Seperti kegelapan nifaq, penyakit pura-pura, munafik, kekafiran, kefasikan, dan bid'ah. Kegelapan, kebingungan, dan kegoncangan. Mana terpinga-pinga, tak tahu nak jalan yang betul. Yang masih ada kesangsian, tidak tetap jiwa. Itu semua kegelapan-kegelapan. Kegelapan maksiat dan juga dosa. Karena itu terbebasnya hati dari berbagai kegelapan, sehingga berada dalam cahaya hidayah rabbaniyah, dan bisa melihat segala sesuatu dengan cahaya tersebut adalah termasuk tazkiyah. Jadi di antara tazkiyah, kalau tadi yang pertama tazkiyah, iaitu menyucikan jiwa daripada syirik. Maka yang keduanya, tazkiyah adalah menyucikan jiwa, untuk menyucikan jiwa daripada kegelapan-kegelapan. Firman Allah, dialah yang beri rahmat kepadamu dan malaikatnya, memohonkan ampunan untukmu, supaya dia mengeluarkan kamu dari kegelapan kepada cahaya. Jadi di antara rahmat Allah kepada kita adalah Allah mengeluarkan kita daripada kegelapan, supaya kita ini berada dalam cahaya petunjuk dia. Ini ayat dalam surah Al-Ahzab 43. Walladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Dialah
yusalli alaikum. Di sini dia terjemah melimpahi rahmat ke atas kamu. Jadi perkataan salawat ini sebenarnya ada beberapa makna. Yusalli. Yang pertama, dialah yang melimpahi barakah. Boleh juga yusalli salawat. Salawat itu maknanya al-barakat. Dan boleh juga memberi makna yusalli. Ada juga ulama yang beri tafsiran salawat itu ialah rahmat. Sebagaimana di sini. Dan di sini ditafsirkan rahmat. Dan sebagai ulama mentafsirkan salawat itu dengan makna keampunan. Dialah yang melimpahkan kepada kamu keampunan, rahmat dan juga keberkatan. Dan juga malaikatnya. Malaikat mereka Allah juga mendoakan rahmat, keampunan Allah, keberkatan Allah untuk kita semua orang beriman. Liyukhrijakum, supaya dengan salawat Allah itu dan keberkatan Allah itu, dengan rahmat dia dan juga dengan keampunannya itu, dia mengeluarkan kamu minaz zulumat, daripada segala jenis kegelapan, ila nur, kepada cahaya. Kemudian Allah berfirman lagi, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah adalah wali pada orang beriman yang mengeluarkan mereka daripada, Allah adalah pelindung orang beriman, dia mengeluarkan mereka dari kegelapan kepada cahaya. Jadi Allah senantiasa menyebutkan dalam Quran ini kegelapan dengan jamak, bagi menggambarkan kepada kita bahwasanya kegelapan yang banyak sungguh adalah hidup. Tapi cahaya hanya disebut dengan mufrad. Tidak ada jamak dalam Quran. Tidak ada kalimah al-anwar, jamak kepada nur. Yang ada hanya an-nur. Jadi sebab itu kalau kita bebas daripada segala jenis kegelapan, maka kita akan dapat cahaya. Cahaya Allah satu saja. Tidak ada dua, tidak ada tiga. Kalau dapat, dapatlah. Kalau tak dapat, wal'ayazubillah. Tapi orang nak sesat ni dengan kegelapan cukup banyak. Kalau dia terlepas satu kegelapan, mungkin dia akan jatuh ke kegelapan yang lain pula. Jadi kerana itu, pentingnya kita senantiasa berdoa kepada Allah supaya kita dipelihara oleh Allah. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Sesungguhnya telah datang basair, basirah daripada Tuhan kamu. Diterjemah di sini bukti-bukti yang terang. Surah Al-An'am 1:4. Jadi basirah ini adalah sebenarnya adalah bukti-bukti. Dia merujuk kepada cahaya untuk hati. Kalau nur, kalau cahaya biasa itu untuk mata. Tapi basirah ini adalah cahaya untuk hati. Apa dia cahaya untuk hati? Iaitu hujah. Hujah, dia panggil keterangan. Mana yang boleh meyakinkan hati. Itu makna basirah. Basair. Waqad wasafa Allahu al-munafiqin min qawlihi. Allah mensifatkan orang munafik dalam firman-Nya, zahaballahu binurihim. Orang munafik ini adalah orang yang kata Allah telah menghilangkan cahaya yang menerangi mereka. Wa tarakum fi zulumatin, dan Allah membiarkan mereka dalam kegelapan-kegelapan. Fi zulumatin la yubsirun, sehingga mereka tidak dapat melihat. La yubsirunnya, yakni sehingga hati mereka, kerana mata mereka boleh melihat seperti biasa macam orang lain, tapi hati mereka tak dapat melihat kebenaran. Summun bukmun umyum, di mana mereka ini sumun, menjadi orang tuli. Tuli, telinga mereka tuli daripada menerima kebenaran disampaikan. Dan juga bisu, mana mereka tidak akan bercakap benda yang benar. Mana bisu daripada perkataan kebenaran, dan buta dari melihat kebenaran. Puncanya kenapa? Kerana mata hati mereka tidak diberi hujah, tidak diberi hidayah oleh Allah. Hidayah tak masuk dalam mata hati mereka. Mereka tidak diberi taufik oleh Allah. Maka tidaklah mereka akan kembali ke jalan benar.
Jadi bila tidak ada cahaya menyebabkan buta mata hati mereka, pendengaran mereka, telinga mereka. Jadi akibatnya mereka tidak akan kembali ke jalan yang benar. Mereka selesa dalam kegelapan. Kemudian Allah mensifatkan pula orang kafir. Au kazulumatin fi bahrin lujiyyin yaghshahu mawjun min fawqi mawjun min fawqi sahabun. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Atau seperti gelap gulita di lautan yang dalam. Jadi orang kafir ni dia seperti seorang yang berada dalam gelap gulita di tengah lautan yang dalam, yang diliputi oleh ombak, yang di atasnya ombak pula, di atasnya lagi awan, gelap gulita yang bertindih-tindih. Apabila dia mengeluarkan tangannya, dia tidak dapat melihatnya. Mana begitu gelap sehingga dia keluarkan tangan pun dia tak dapat nampak tangan dia. Dan barang siapa yang tiada diberi cahaya petunjuk oleh Allah, tiadalah dia mempunyai cahaya sedikit pun. Jadi cahaya itu daripada Allah. Jadi sebab itu kita perlu berdoa senantiasa mohon cahaya daripada Allah. Jadi bisu sehingga tidak dapat mendengar kebenaran dan tidak dapat menerimanya. Buta hingga tidak dapat melihat jalan Allah dan tidak dapat masukinya. Berdiam diri, tidak membela kebenaran dan tidak menyatakan penerimaannya terhadap kebenaran adalah termasuk dalam bentuk-bentuk kegelapan hati dan jiwa. Karena itu, keluar dari berbagai kegelapan adalah termasuk tazkiyah. Jadi yang pertama tadi, tazkiyah ialah menyucikan daripada syirik. Yang kedua, tazkiyah adalah untuk kita membawa keluar jiwa kita daripada pelbagai jenis kegelapan. Dan sebaliknya kita nak letakkan jiwa kita dalam nur, dalam cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah dua kita baca pada pagi ini dan baki lagi 3. Iaitu membersihkan diri daripada syahwat. Bersihkan jiwa daripada syahwat. Yang keempat, membersihkan jiwa daripada penyakit-penyakit. Dan yang kelimanya adalah memastikan jiwa tidak mengikuti syaitan. Itu 5 tazkiyah, 5 keperluan pada tazkiyah. Untuk membersihkan jiwa daripada syirik, untuk membersihkan jiwa daripada, untuk membuang jiwa daripada kegelapan-kegelapan. Yang ketiga, untuk membuang jiwa atau membebaskan jiwa kita, hati kita daripada penyakit-penyakit hati. Yang keempatnya, yang kelimanya adalah untuk memastikan jiwa kita, diri kita, hati kita tidak mengikuti jejak langkah syaitan. Dan insyaAllah baki lagi 3, nanti kita akan baca lagi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama insyaAllah. Jumpa lagi insyaAllah.